Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана тӀебеана РабиӀул-аввал бутт бу, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена чохь дуьнен чу ваьлла. ХӀара беза бутт лерина, даим доккхуш ма-хиллара, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, цуьнан цӀарах йолу фонд сагӀа доккхуш ю вай гӀалахь болуш болчу бахархошна. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «Оцу сагӀано къинош тӀера дӀаэгадо шуна, дитта тӀера гӀа дӀаэгарх терра», аьлла. И сагӀа даим доккхуш ю хӀара Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фонд, Дела реза хуьлда царна, фондан президент йолу Аймани Нисиевна, Дела реза хуьлда цунна, вай мехкан да Рамзан-Хьаьжин, Дела реза хуьлда. Цо и болх бойтуш бацахьара, хӀокху Нохчийчохь хӀара беркате белхаш хир бацара. Ахьмад-Хьаьжас хьалаьцна болу некъ бу вай Рамзан-Хьаьжас дӀакхоьхьуш берг. Дала тӀаьхье беркате йолуш кхиамаш бойла вай массеран. Я АллахӀ, я АллахӀ, я АллахӀ.